Kami dari Sekolah SMPN 1 Tembilahan Kota ingin mewawancarai Bapak tentang budidaya satwa harapan. Pertama-tama yang saya ingin tanya, apa yang budidayakan? Apa yang Bapak budidayakan? Kambing. Kambing. Tanya lagi, Sob. Bagaimana budidaya prosesnya, Pak? Prosesnya tiap pagi malam. Malam, Pak, dikasih juga. Pagi tengah hari kasih makan, sore kasih makan, malam kasih makan. Berarti 4 kali sehari ya, Pak? Mandi juga ya, Pak? Kalau mandi bisa. Oh, tidak. Kalau kotorannya sehari sekali disapuin, dibuang. Udah, Sob. Tanya lagi, Sob. Apa sarana dan prasarana budidaya tersebut, Pak? Budidaya. Iya. Prasarana. Alat, tempat. Ya. Alatnya kandang. Tempatnya kandang. Ya, tempatnya kandang. Nanti biar Bapak jawab. Ya, kalau kandangnya ya, mula-mulanya kan beli bahan kayu. Iya. Sudah cukup kayunya, bahannya disediakan kan. Iya. Kayak gini sudah jadi kandang. Oh, iya. Kayak di tempat kambing. Alat untuk cari makan. Kalau jadi makan cuma pakai plastik itu, Oh. pakai sarung, kadang-kadang bakul itu tempatnya rumputnya. Satunya. Kok Gusti? Gimana Perawatannya. Perawatan. Pak. Kalau perawatnya ya Kasih obat berapa kali? kalau sehat tidak payah obat. Oh, kalau yang sakit cuma Pak? Kalau Coba. sudah kayak demam itu, kalau kambing Baru. di dokter hewan itu dipanggil di sini, Oh. disuntik vitamin, kasih makan biar sehat. Lanjut, Sob. Potongan. Lanjut. bagaimana cara pembiakannya? Pembiakan tuh kayak mengawinkan gitu. Mengawinkan. Iya. Kalau Musim apa? Kadang berapa kali? kalau mengawinkan itu dia laki sama bini ini digumpul hari-hari. Jadi berapa kali itu tidak gitu sampai kadang-kadang sampai 5 kali baru hamil gitu. Kalau sudah hamil tak mau lagi Yang perempuan. yang perempuan kawin. Biasa kalau melahirkan berapa anak ya, Pak? Sudah itu deh. Kadang-kadang 2, kadang-kadang 1. Ada sampai 3 Saling melahirkan tuh, Pak. sekali malah. Nah, lanjut, Sob. Bagaimana proses kelahirannya? Proses. Iya. Prosesnya, Pak. Kalau baru keluar itu dikasih susu pakai dol itu kayak model punya anak kecil Oh, bayi. Ya, puting. Udah, lanjut. Betul. Bagaimana perawatan dan pemberian makan anak? Kandang. Kasih makan apa, Pak? Kasih makannya. Berapa kali sehari? Nah, kalau kambing biasanya 4 kali sehari malam. 4 kali sehari semalam. Ini 4 kali ini makan rumput semua. Kayak apa? Kayak ada makanan kambing khusus? Tak ada kan? Kalau minumnya jarang. Oh, minum jarang. Kalau kambing. Pusing lagi. Bagaimana cara pemanenannya? Kalau minumnya itu ya kalau 7 bulan itu baru hamil. Jadi kalau sudah 7 bulan melahirkan, jadi nunggu 10 bulan lagi baru panen. 10 bulan. Baru nunggu besar anak baru dijual anaknya. Bagaimana pemeliharaan kandangnya? Kandang. Namanya dia kandang. Ya. Ya kalau sudah jadi gini gampang aja miaranya. Sudah kasih makan kambing, kasih harga. Jadi kandang itu tak payah lagi kalau bisa bocor atapnya, kalau ada rusak itu
harus diganti papannya atas Dibersihkan berapa kali? sehari sekali. Udah. Berapa penghasilan dan pertahunannya? Ekor kambing penghasilannya taruhlah 10 juta ya 1 tahun. Sorry. Dah. Untuk lagi. Terima bukan kasih. satu bukan satu ekor kambing 10 juta. Ya. Semua kambing Pak ya. Semuanya kambing. Nah Nutup sob. Gimana? hasilnya Terima kasih. kalau sama modal-modalnya ya Cukup sekian dari wawancara kami. Terima kasih Terima kasih kepada Bapak sudah memberikan waktunya. waktunya untuk kami. Lebih kurang saya minta maaf apabila kami mengganggu Bapak dalam beraktivitas. Dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high